Bonsoir à tous les enfants. L'histoire de ce soir que je vais vous présenter s'intitule Sophie la fraise. Cette histoire, écrite et réalisée par le monde des enfants, va bientôt débuter. Mais avant de poursuivre, je t'invite à t'abonner en cliquant sur la petite cloche de notification et en mettant un petit pouce bleu si tu aimes le contenu. Bien, à présent, je ne vais pas te faire patienter plus. L'histoire est sur le point de commencer. Sophie la fraise vivait dans un potager rempli de légumes colorés et de fruits juteux. Tous les matins, elle se réveillait avec un sourire, prête à profiter de la chaleur du soleil. Autour d'elle, le potager était animé. Les carottes faisaient des étirements, les petits pois jouaient à la balle et les courges prenaient des bains de soleil. Sophie regardait tout cela en rêvant. Elle était si petite par rapport aux grands légumes du potager. Un jour, je ferai quelque chose d'important, se disait-elle souvent. Mais elle ne savait pas encore quoi. Un matin, elle s'approcha de Caro la carotte qui se secouait après une bonne sieste. « Bonjour Caro !» dit Sophie timidement. « Oh, salut Sophie ! Qu'est-ce que tu fais aujourd'hui ?» demanda Caro en bâillant. « Je ne sais pas encore. Peut-être que je vais trouver quelque chose de spécial à faire, » répondit Sophie, le cœur plein d'espoir. Pat le poivron, un légume rond et joyeux, arriva en sautillant. « Hé, Sophie, tu rêves encore de grandes aventures ?» Sophie sourit, mais les autres légumes, comme Citrouillon le grand, ne prenaient pas ses rêves au sérieux. Une fraise, faire des aventures, allons donc ! Grogna Citrouillon en roulant ses yeux. Sophie baissa la tête un instant, mais pas pour longtemps. Elle savait qu'elle était petite, mais elle avait un grand cœur comme le ciel. Elle sentait qu'un jour, elle prouverait à tout le monde que même une fraise pouvait être courageuse. Et dans le potager, tout semblait calme. Mais Sophie savait que quelque chose d'extraordinaire l'attendait. Un matin, le potager ne sentait pas comme d'habitude. L'air était sec et les feuilles des plantes commençaient à se courber. Sophie la fraise regarda autour d'elle inquiète. Caro la carotte faisait la grimace, ses fans flétris par la chaleur. « Ah, il fait si chaud et je n'ai plus d'eau !» gémit-elle. Pat le poivron, d'habitude si joyeux, semblait tout aussi inquiet. « Ah, quelque chose cloche !» dit-il. « Je ne sens plus l'eau couler dans la terre. » Sophie s'approcha de la fontaine du potager, mais il n'y avait plus une goutte qui sortait. « Oh non! Et si le potager manquait d'eau pour de bon ?» pensa-t-elle. Tout à coup, des bruits étranges se firent entendre. Sophie tourna la tête et vit une armée de limaces glisser lentement vers les plants de salade. « Des limaces, elles vont tout manger !» cria un petit pois qui passa en roulant. Le grand Citrouillon arriva, gonflé d'importance. « Ne paniquez pas, je vais régler ça !» déclara-t-il d'une voix grave. Mais il ne bougea pas. Il se contenta de regarder les limaces, l'air perplexe.
Sophie savait qu'il fallait faire quelque chose. Elle regarda autour d'elle, cherchant une idée. Caro et Pat se rapprochèrent d'elle. « Sophie, tu crois qu'on peut les arrêter? Les grandes feuilles ne feront rien. » demanda Caro en lançant un coup d'œil à Citrouillon, qui semblait toujours perdu. « Peut-être qu'on peut essayer ensemble, » répondit Sophie. « Mais avant tout, il faut trouver pourquoi il n'y a plus d'eau. » C'était le début d'une grande aventure, et Sophie était prête à relever le défi. Sophie la fraise, Caro la carotte et Pat le poivron se réunirent près de la fontaine vide. « L'eau ne coule plus et les limaces attaquent. On doit faire quelque chose, » dit Sophie, déterminée. Pat se gratta la tête. « Tu crois que l'eau est bloquée quelque part, c'est ça ?» Sophie hocha la tête. « Ce doit être ça. On va suivre les tuyaux et voir ce qui ne va pas. » Les trois amis se mirent en route. Ils longèrent les petites rigoles qui apportaient l'eau au potager, quand soudain, Caro trébucha sur une touffe d'herbe. « Oups !» dit-elle en rigolant. « Je crois que j'ai trouvé quelque chose !» En se penchant, Sophie découvrit que les tuyaux étaient bouchés par des mauvaises herbes épineuses. « Ah, voilà le problème, » dit-elle. « L'eau ne peut plus passer à cause de ces plantes. » Pat haussa les sourcils. « Des mauvaises herbes? On va s'en débarrasser !» Il tira sur une tige, mais elle ne bougea pas. C'est un peu plus difficile que je pensais. Sophie sourit et s'approcha. « On peut y arriver ensemble. Si on travaille tous les trois, on va dégager ces tuyaux en un rien de temps. » Les trois amis tirèrent, coupèrent et déplacèrent les mauvaises herbes. Ça leur prit du temps, mais peu à peu, les tuyaux se libérèrent. Et soudain, de l'eau jaillit. « Ça y est, ça marche !» s'écria Caro, tout excitée. L'eau coula de nouveau dans le potager, arrosant ainsi les plantes assoiffées. Sophie était fière, mais elle savait que le travail n'était pas fini. « Maintenant, il faut s'occuper des limaces, » dit-elle, prête pour la suite de l'aventure. Sophie, Caro et Pat observaient les limaces glisser lentement vers les salades. Ces petites créatures étaient lentes, mais nombreuses, et elles semblaient très affamées. « Oh non, elles vont tout dévorer !» s'inquiéta Caro en regardant ces feuilles qui tremblaient. « Ne paniquez pas !» répondit Sophie calmement. « Il doit bien y avoir un moyen de les arrêter sans les blesser. » Pat hocha la tête. « Oui, mais comment? Elles sont partout. On ne peut pas courir après chaque limace, ou on finirait par glisser. » Il faillit d'ailleurs tomber sur une limace visqueuse en disant cela. Sophie réfléchit, quand soudain, elle se souvint d'un ami qui pourrait les aider. « Oh! Oli le merle adore manger les limaces. Il pourrait nous donner un coup de main. » Pat sauta de joie. « Bonne idée! Allons chercher Oli. » Les trois amis se dirigèrent vers le grand chêne où vivait Oli. Sophie l'appela doucement. « Oli! Oli! On a besoin de ton aide. Les limaces envahissent le potager. » Oli le merle
arriva en volant rapidement. « Des limaces! Miam miam! Ne vous inquiétez pas, je vais m'occuper d'elles !» dit-il, tout excité. Oli s'envola au-dessus du potager et se posa doucement près des limaces. En un clin d'œil, il commença à les picorer, les éloignant des légumes. Mais Oli était un merle très gentil. Il ne mangea que quelques limaces et laissa les autres s'enfuir vers un autre coin du jardin, loin des plantes. « Bravo, Oli! Bravo !» cria Caro, ravie. Sophie sourit. « Le potager est sauvé, mais je sens qu'il nous reste encore une surprise. » Le potager reprenait vie. Grâce à l'eau qui coulait à nouveau dans les rigoles, les légumes assoiffés se redressaient. Les salades, carottes et radis brillaient sous le soleil. Sophie, Caro et Pat étaient épuisés mais heureux. « Regarde, mes feuilles sont toutes fraîches maintenant !» s'exclama Caro, fière de ses fans qui ondulaient doucement. Pat le poivron fit un saut de joie. « On a réussi, et sans glisser sur une seule limace. » plaisanta-t-il. Sophie observa le potager avec un grand sourire. Mais soudain, elle aperçut Citrouillon le Grand qui s'avançait vers eux. Il roulait d'un air impressionné. « Eh bien, dit Citrouillon d'une voix grave. Je dois admettre que je me suis trompé sur toi, petite fraise. » Il fit une pause, cherchant ses mots. « Sans toi, le potager aurait été perdu. » Sophie rougit de plaisir. « Merci, Citrouillon. Mais je n'aurais rien fait sans Caro, Pat et Oli. » Citrouillon sourit doucement, ce qui était rare pour lui. « Tu as montré du courage et de l'intelligence, Sophie. Je pense que tu mérites un honneur spécial. » Pat, tout excité, sauta sur place. « Oh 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 oh, je sens que ça va être bien !» Les autres légumes du potager se rassemblèrent autour de Sophie. Citrouillon se pencha et annonça d'une voix solennelle. « Sophie la fraise, nous te nommons princesse du potager. » Caro et Pat applaudirent. Sophie n'en croyait pas ses oreilles. Elle, princesse, elle sourit timidement, mais son cœur débordait de joie. Elle avait prouvé que même une petite fraise pouvait accomplir de grandes choses. Sophie la fraise n'en revenait toujours pas. Elle était maintenant la princesse du potager. Tous les légumes étaient rassemblés autour d'elle, formant un cercle coloré. Caro la carotte lui fit un clin d'œil. « Princesse Sophie, ça te va bien ?» plaisanta-t-elle. Pat le poivron sautillait partout. « On devrait te faire une couronne, mais pas une couronne normale, une couronne de pétales de fleurs, oui !» Les autres légumes, enthousiasmés, se mirent à chercher des pétales colorés dans tout le potager. En quelques minutes, ils confectionnèrent une magnifique couronne et la déposèrent délicatement sur la tête de Sophie. « Elle est trop jolie !» s'exclama un radis en souriant. Sophie
un peu timide, touche à sa couronne. Merci à tous, mais je n'ai rien fait toute seule. Le potager, c'est grâce à tout le monde. Elle regarda ses amis, Caro, Pat et Oli le merle, puis sourit. Tout le potager applaudit. Les tomates faisaient des pirouettes, les pois sautaient dans tous les sens, et même Citrouillon le grand semblait ravi. Pat chuchota à Sophie. Alors, princesse, qu'est-ce qu'on fait maintenant? Sophie réfléchit un instant, puis elle sourit malicieusement. Je pense qu'on pourrait organiser une grande chasse aux pétales dans tout le potager. Oh oui! Oh oui, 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 oui! Crièrent tous les légumes, excités. Et c'est ainsi que Sophie, devenue princesse du potager, lança une nouvelle aventure joyeuse avec tous ses amis. Ensemble, ils couraient, sautaient et s'amusaient, prouvant qu'être une princesse, c'était aussi savoir partager les plus beaux moments avec ceux qu'on aime. Le potager n'avait jamais été aussi vivant et heureux. Fin de cette belle histoire, les enfants. Je vous souhaite à présent une bonne nuit et vous dis à bientôt. Au revoir.